bakala nasi chanala lomwenga marokwenda hutatundu kula tsakani. Makila gana mazazige mzazigwa kufinya matso modzulu mitundukulani. Futa vimanya vikara chenye ni hani yadi meku utatundukula mbivu kunwaza finya matso. Kila mumwenga na kahuye mtundukulani. Akifinya matso kuno makuhutani tundukula. Kila gane kicho kikigaluka shuka mazangbe kuzaza kahu zao. Makianza kutinyana ili mavugule matso. Kila yande tinywa ni mwanziwe anavugula matso ahute tundukula mbidzo zidzeiva. Atasichana afungahe makikalama za tinyana mana hutatundukula mbivu. Msichana mwenga yariho tinywa ni mwanziwe akitsukirwa jomu. Akitua kukala mzuzu. Kamanyire kukala werana la chizwa. Akiamba, "Oh, mnani tinywa. Mna betenzi kutinywa." Hangazire matso. Kelewerwe kukala ukitinywa ni ulamuke. Akitua kuhuta tundukula mbitsi. Mariho za zakahu zao makiamba, "Haya, nasani matso, futime, ukamwage tundukula zehu mbararani." Osini, makizihenda kukala were mazafinya matso. Makitima, machenda mbararani, makimwaga tundukula zao kila mwenga na hatuhe. Yuyarieti sharia za mzazigo na lola, kana tundukula mbidzo hata mwenga. Anzieo si makimtseka. Unarizwa noni? Uzatinywa ungaze matso? We, ukatoa kwa la mzuzu. Hai, vino, undahendazi. Undakwenda ukasemeni beweko kwenu. Mturie hata homborito ele uwe. Be, taukiliku halwa uwe. Be, umzuzu. Shauriyo, undagamanya ng'enye. Tarizani beni hute tundukula mbidzo nami behu yeho sini mudzini asena. Msanaoni hani bewe hano. Hakika hala kumtariza. Makimuricha haho tsakani hakeye. Angine makiamba mana maisa ga kugita. Kuno angine manamba manenda makahonde matsere masage. Angine makiamba manatarizwa ni kuheka madzi na kumala mboga. Tiyo makihauka. Akiuya hakeye ko mitundukulani. Akipanda hakeye akihuta tundukula mbidzo hata anagonya kukikala kudzatswa. Analola hotsi. Hana zimurina mtariza atime. Kunorinamwi hana dzina sorimanya. Dzina ratsenzi. Hivavo. Zimuriki amba visho. Nikuye hedunku haye. Haya. Msichana ye. Akirangolangola rozimu risimurie. Rimuriche atue kuya mudzini. Akiramba, "Minabeko kwehuna lolwa vivi. Nirichani tue kuhalwa. Nkijala, undakuzohaleye mwanangu umurieye." Zimu kusikira visho. Riki kubali. Riki muhirika ye musichana hata hohe hina hao. Riki manya wo mudzi ambao were ni wahe hina hoande halwa. Akihalwa jeri hata akijala mwana. Mwana iye were ni wakilume na werana manyakare ganze na gandani joana jalwa. Werana manyakare kukala mameye wala gana nazimu kukala andamula jariwe. Zimu roho kudza rikimtekeza mameye aza kwenda malakuni. Riki mtu wako kunini.
haya webe pahayu awe hata ukishala kale hata vino mwanao ajokola bomo mwenye haya bemino nijiye ni muhayika muyamba mama yake amba haya uwenzo machero umuhale kala nazazigananziye benda mumanyaje mino rikiuza rikiangba ndamunyola zonyereze konyani saze katsunzu beukiza hola lonemba ndona homa nazaziga umuhale yamba yadzanyolwa nana katsunzu mokitswani mwana akikaladza vimanyakare visho achenda anyola oanzie osi dzazhware kaladzanyolwa ni mameye zimuri nadza rikiauzo ahoho baukala usini were madzanyolwa kuhalana na mana vitsunzu mukitswani mwana wachenjini hani hano makiamba akaumanya mana acheji shina zimuriki mtu wa mameye muhone arikokala anaheka madzi haya we haya nijakwenda mino nikaona hoho sinyi madzanyolwa na kusazwa kitundu simmanyire mino ye mwanao mame yake ama haya be nahupange kaheri machero ndavika kaguo katune ukidza welola ye muhomwe ye kaguo katune umuhaleye ukamurie ndenge mwanangu iye zimuriro fika siku ya hiri mwanawe akikaladza vimanyakare visho nadza vika wanzie usini viguo vitune zimuriki uza kaheri mwana wachenjini hani hano makiamba kaumanya mwana wacheje chini ihauka siku ya hahuriki mtuwaye mameya rekalana hutamboga chenji nakuja mino nikona hoho sinyi majafala viguo vitune makipanga kaheri machero ndamuricha hata kale arere be umuhale mimi naye babaye fuze naye hata hari aho mtundukulani umwike haho umurie mwanake kaladza vimanyakare visho akilala babaye na mameye makimutsanya zhoarere hata machenda mwika tsini za mtundukula hata manauya akiuya mudzini akimuhala babaye akimutsanya hakeye zhoarere akimuhirika hata ho tsini za mtundukula akimwika haho zimuriki za muhala babaye kilumengala richenda muria madzacha mameya kimona mwanawe arere ela ye mulumewe kamo mo nyumbani akimsikira na mbiranzi baba na mama manirichaja na mantabeleni lele be makinitsanya makinika mtundukula nilirweni jimu nikiuya nikimuhala ye baba mino kimchukula hake yangu kijinangwika ho mtundukulani aliweni jimu mameya akimanya mwanawe siwa madzo akiamba ni baha amwangizire shumu afwe akifudza tumbu akirigasha mara mbiri akihala mwenga akiringiza shumu gonya akirihaho amwikiraho mwanawe tumbu akihalaro ringine ridzo akirika hatu hangine gonya akimwiha mwanawe akimwamba angiremo nyumbani ahale tumbu anwe mwanawe radza vimanyakare visho achenda halaro tumbu ridzo akinwa gonya akimwikira mameye tumbu ra shumu mameye akimanya adzamwadima akingiramo nyumbani akihalaro tumbu renye shumu akinwa akipachakare kuahika unondanina tsinza akimwiha mwanawe ilumengala akihika akiuza
Udzanwa kare rotumbu. Nizanywa. Akimwiha kahere, akihika. Akimza kahere. Kilumengala. Udzanwa kare rotumbu. Kilumengala. Udzanwa kare rotumbu. Kilumengala. Udzanwa kare rotumbu. Mame yake akifwa.